Nō reira kei te hono mai te Minita Whānau Ora, Minita Rākau Whakamaru me te Minita i ngā take taiohi a Peeni Hēnare ki tā tātou hōtaka ināianei e te iwi. Nō reira e te Minita, e Peeni, tēnā rā koe e mihi atu ana ki a koe. Tēnā koe e te Manahau, kia ora tātou. Mauna Kea e hoa, hei tīmatanga kōrero mā tāua, e riporipo ana tēnei take ki waenganui te iwi Māori, pēhea ō whakaaro ki tēnei take nei? Kare anō mātou o te kāwanatanga kua wānanga i te kaupapa nei, engari kare kore i kōrero tahi mātou ko ngā mema Māori mō tēnei take, me te tōtō o te ngākau ki, ki te whawhai kei mua i ō tātou tuakana, wā tātou whanaunga. Engari me he pono taku kōrero ki a koe e te tuakana kei te aro atu taku titiro ki ngā, ki ngā take nunui kei mua i te aroaro o te kāwanatanga i tēnei wā. Kāre e kore, ka whai tāima mātou o Te Kāhui Māori ki te āta kōrero i tēnei take. Engari kua kite atu ahau i ngā pōhi ki runga i a Pukamata me aua momo karere, kāre e kore kei te koropupū ake te riri ki roto i te ngākau Māori o tēnei. Me te aha, e te rangatira, kei roto o Hawaii ērā whanaunga o tātou, ērā karangatanga o tātou e whawhai ana mō te tapu, mō te mana o tō rātou maunga, tō tātou maunga, hoki rawa mai ki te kāinga nei, ko Ihumātao tērā e noho nei ki te, te pori o te ngutu. Ko tātou anō hoki tērā e whawhai ana ki te, ki te pupuri i te mana me te tapu o tērā whenua, kua tae atu ngā pirihimana ki te pana i te hunga porotū i āianei, ana ko koe te māngai o tēnei rohe o Tāmaki Makaurau nei, nō reira, pēhea ō whakaaro ki tēnei take wenerau nei, te take e pā ana ki a Ihumātao me te hiahia o Fletchers ki te whakatū whare ki reira? Ā, kei te tika tō kōrero, he kaupapa wenerau tēnei. Ā, kua kōrero atu ahau ki ngā iwi, ā, me taku rongo i te rā nei, ā, mā te iwi me ngā wātene Māori, ā, te mahi, ā, i kōrero atu ki te hunga porotēhi. Ā, kāre e kore, ā, kei te mamae i te ngākau o wētahi, engari kua rongo aku taringa ka tū anō wētahi atu hui ki te āta kōrero i te take nei. Hoi nō, ā, kua roa rawa a, a, a Pānia mā, a Te Ihu Mātao, ā, kua haere mai ki te hui tahi ki a mātou o te whare a Miere nei, kāre e kore kei te aro tonu mātou ki ngā nekehanga, ā, nā runga i te whakatau a Fletchers me te iwi, ā, kua rangona e au, ā, nō reira kāre e kore kei te haere tonu tēnei tautohetohe, ā, me te hiahia kia kite atu i, i, i te huarahi kei mua i a tātou. Mm, mm. Oranga tamariki e te rangatira, 103 tamariki i tūkinohia i te hauwhā tuatahi o te tau nei, ahakoa i raro aua tamariki i te maru o Oranga Tamariki. E mārama ana rānei koe nā te aha te iwi Māori i riri ai ki a Oranga Tamariki, nā runga anō hoki i ngā kōrero kua puta nei i te rā nei i roto i te pūrongo mohoa a Oranga Tamariki? Āe, kei te puta tonu mai ngā whēwhē ki roto i te tari o Te Oranga Tamariki. Koina te take e tautoko atu ana i te mahere kei mua i te aroaro o te kāwanatanga i tēnei wā tonu me taku mōhio ki te ngākau o te Minita mō Oranga Tamariki me tana hiahia kia mahi ngātahi ki te iwi Māori. Hoi nō kua roa rawa mātou o te kāwanatanga e mea atu ana he maha ngā ngā kaitautoko i tētahi huarahi hou mō te kaupapa o Oranga Tamariki, ā, mō ngā tamariki te take. Nō reira kāre e kore ka haere tonu aua huihuinga, ā, me te hiahia o te Minita ki te whakatikatika i wēnei momo tūāhuatanga. Ā, Ehara tēnei i te mea māmā, engari kāre e kore. Koinā tāku e kī atu, kei te puta tonu mai ngā whēwhē, ko te mahi nui i āianei nā ki te whakatikatika. Tika tau, tika tau. Nā, ko koe tētahi o ngā autaua reo Māori i te whakamātautau a ngā Ōpango Māori me ngā Whītiana i Rotorua i te Rāhoroi nei, i pēhea tērā wheako? E hoa, tino harikoa tā te mea i wini tō tāua kapa Māori, engari e tino manawanui ana au ki te ngākau pono a Sky ki te whai te reo Māori i tētahi tūāpapa ki roto i ngā mahi a Sky ki te pāpāho i ngā kēmu. Nō reira, e harikoa ana, ko te manako ka haere tonu taua karanga. ki roto i ngā mahi whutupōro nui kei mua i a tātou, ā taihoa ake nei tātou ka kite. Ka pai e hoa, e mihi ana ki a koe e Peeni i ō kōrero i tēnei ahiahi me tō whakawātea i a koe ki a mātou o Te Karere. Tēnā rā koe e te rangatira ngā manaakitanga o te wā ki a koutou ko tō whānau. Kia ora rā. Tēnā koe te manahau.